Parte 10. Loron ne'ebé triste tebetebes tan. Liurai Salomão muda nia fiar dook husi Maromak. Maromak nia povu mós muda sira-nia fiar dook husi Maromak. Sira duvida katak Maromak di'ak tebes. Sira kontra Maromak nia liafuan. Sira lakohi simu Maromak nu'udar sira-nia liurai. Molok Salomão mate, Maromak hatete ba nia katak, loron ida ninia reinu sei nakfera. Salomão mate tiha, Maromak nia liafuan akontese duni. Maromak hirus. Nia haruka profeta sira atu fó atensaun ba liurai sira i povu atu para ona kontra Maromak nia liafuan. Husi profeta sira-ne'e, ida mak Elias. Iha tempu ne'e, liurai Ahab husi rai seluk mak ukun Maromak nia povu balu. Elias husu ba Ahab nia profeta sira: Imi brani ka lae halo kompetisaun ida? Nia haruka profeta sira atu husu ba sira-nia maromak, atu haruka ahi tun ba sira-nia altár. Liurai Ahab nia profeta sira husu, husu i husu. Maibé ahi nunka tun mai. Tuirmai, Elias harii altár ida. Nia haruka nia povu atu fui bee buli boot haat ba iha altár leten. Depois, nia haruka sira halo ida-ne'e nafatin i nafatin. Bee buli boot 12 halo bokon i hoban Elias nia altár. Ida-ne'e hotu tiha, Elias hakat ba oin i halo orasaun. Ó Na'i, Abraão, Isaac i Israel nia Maromak. Loron ohin, Ita-Boot halo ema hatene katak Ita-Boot mak Maromak iha Israel. Hatán mai ha'u katak povu ida-ne'e bele hatene katak Ita-Boot, Na'i mak Maromak. I Ita-Boot sei muda sira-nia fuan fila fali. Ó hatene saida mak akontese tuirmai? Maromak hatán Elias nia orasaun. Ahi monu tun husi loro leten i sunu motuk tiha Elias nia sakrifísiu hotu. Maromak nia ahi han hotu fatuk sira, rai i bee hotu ne'ebé hoban altár ne'e. Ema hotu admira. Maibé, ó hanoin ida-ne'e halo sira fila fali ba Maromak? Lae, ida-ne'e la halo ida. Sira kontinua nafatin kontra Maromak nia liafuan. Entaun, Maromak kastigu nia povu, liuhusi haruka ukun-na'in husi rai dook atu halo funu hasoru sira. Maromak nia povu barak mak ema oho ou lori ba rai dook. Liu tiha, liurai Zedekia ukun Maromak nia povu restu. Nia halo buat aat barak. I nafatin la hanoin katak Maromak sei kastigu nia. Zedekias hanoin iha nia laran: Rai ne'e Maromak promete ona ba ami tinan ba tinan nafatin ka lae? Entaun, Maromak haruka profeta Jeremias atu hatete ba liurai: Lae. Maibé Zedekias lakohi rona. Entaun, Maromak kastigu nia povu dala ida tan, liuhusi haruka liurai seluk halo funu hasoru sira. Liurai Nabukodonozor mai husi rai dook Babilónia. I nia halo rahun Jerusalém. Nia sunu motuk Salomão nia templu to'o uut ba rai. Nia foti Maromak nia povu restu dook husi sira-nia rain. Ida-ne'e mak loron triste tebetebes tan. Maromak nia povu tenke husik Maromak nia fatin, tanba sira lakohi Maromak sai sira-nia liurai. Ó sei hanoin ka lae momentu Maromak haruka Adão ho Eva sees husi nia i sai ba jardín liur? Ó haree, Maromak halo ida-ne'e dala ida tan. Nia haruka nia povu sai husi nia fatin tanba sira-nia sala.